pet. Iyo, Ceh. Ah, tu bareh. Alah kan? Lah. Galon. Iyo. Ah, minyak manih. Gulo, Pet. Lah, lah, standby. Ah, tu, Pet, kasadonyo tu antaan ka tampek si Eti tu, ah. Si Eti? Eti ma ko? Eti sabalah ko, ah. Yo, Eti kan ado duo, nan gapuak nan kuruih. Nan gapuak nan pakai jilbab. Bilo? Bisuak, kini lah diantaan. Iyo, urang takaja ko, ah. Antahlah lai, pailah lai. Deh, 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 lah, lah. Banyak bana kandak botak. Eh, kok dak karajo inyo den tanyo ni. Pet, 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 pet. Alah, kobon ya. Cek, ah, cek. Hah? Dak jaleh ngecek tu, jaleh apo? Serius? Yakin? Alah, mulai kurang aja yo, Biak. Bako pado den laga-laga ka pintu. Tapi ang nyuruah sabanta ko mah. Dak ado disuruah laga-laga doh. Tu apo maksud ang tadi tu? Disuruah tokok pintu, den tokok pintu siak den ka masuak. Muncuang den barisi. Eh, eh, manga ko? Iko ah, si Opet ko, Mak Ciwel. Manganyo? Kecek lah. Nyo lewat, awak lalu. Ha. Nyo bawa barang-barang ko kan. Iyo, nyo bawa barang, tolongan lah. Lah, awak bukan tolong, lah awak tolong. Ha. Ya malah nyo nyarang awak berang-berang. Jangan, Mak Ciwel. Ha. Apo sih bareh ko? Ha, ha. Minyak. Iyo. Ko dapuang sagalo macam. Ha. Ha, ko bon. Den manyuruah si cabiak ko mintak tokokan pintu. Ini termasuk cubo. Mak, tolong buka pintu. Ha. Ha, betul kan? Ha. Ha, betul kan cabiak? Ya, tu tanyo Mak Ciwel. Yakin? Serius? Ha. Ya udah. Nah, takah tu Mak Ciwel.